Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Oi, mau kemana lu, Teng? Mau nonton Sound Horeg, Mak. Hah? Nontonin tempe orek? Huh? Suka yang aneh-aneh aja mainan anak zaman sekarang ya. Jangan pulang malam-malam lu, Tong. Dah ah, aing nyiapin makanan lagi dah. Astagfirullahaladzim. Woi, siapa nih yang nyalain speaker kenceng-kenceng nih? Aduh, wah, aduh piring-piring lagi, makanan lagi. Astagfirullahaladzim. Ya Allah lagi. Kudu aja samperin ini mah. Kurang asem. Kayaknya mah suaranya dari arah sini nih. Tapi tunggu dulu dah. Kalau ayah jalan ke arah sono, ono pan tempat kuburan yang tempatnya angker bener. Ih, ngeri banget dah. Ayah kagak jadi dah, ayah balik lagi aja dah. Ih. Ya ampun, siapa sih ini yang nyetel lagu kenceng-kenceng? Ganggu setan tidur aja. Oh, ini nih biang kerok nih, biang keladi. Aduh, setan. Pergi kagak, pergi. Ada setan. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Noh lu kan ketahuan ya Jepri sama Aye nonton dangdut sampai malam-malam. Iya bang, jangan bilangin emak Aye ya. Habis tadi Aye mau pulang takut. Kebetulan ada abang nih, biar bareng ya bang nih. Yaudah, lagian masih kecil malah kelayapan sampai malam. Iya bang, habis tadi lagunya enak, kesukaan Aye yang di dangdut itu. Iya udah ya bang, pulang bang. Iya, ayo. Bang, tunggu dulu bang, tunggu. Ada apa lagi sih Pri? Udah malam banget tau ini. Kita serius mau lewat sini? Emang mau lewat mana lagi, Jepri? Kagak lewat yang jalan satunya lagi aja. Kalau lewat jalan yang satu lagi, itu jauh banget, Jepri, muter. Ono pan kober bang, kober pan kuburan. Ya emang kenapa? Emang kagak iseng bang? Ah, emang mendingan lewat sini. Udah cepetan, mau ikut kagak? Iya dah, iya, tapi tungguin ya bang ya. Aduh Pri, perut ayah tiba-tiba lapar nih. Pas bener no, ada tukang sate ayam. Ayah mau makan dulu ya Pri. Ah, yang bener aja sih bang. Masa makan di tempat beginian malah serem banget lagi bang. Aduh deh, yuk pulang aja yuk bang. Penakut bener sih lu Pri. Jadi cowok tuh harus pemberani. Udah, ayo mau beli dulu. Lu mau kagak? Kagak abang, aye nemenin aja bang, deket abang bang. Ya udah, beli satenya. Beli satenya berapa bang? Astagfirullahaladzim, Jeb, setan. Dasar udah gede masih takut. Hahaha. Lah kok aja ditinggal bang? Bang tungguin aja bang, abang. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Ini mau masang satu lagi.